Halo guys. Nah, ternyata seperti inilah proses belut memakan umpan nih guys. Nah, ini dia belutnya sedang mengejar umpan. Kali ini umpannya pakai cacing ya guys. Tuh, dia mengejar, sudah mulai mangap-mangap tuh mulutnya. Santap nih. Set, tuh disantap. Langsung saja ditahan guys. Nah, ini pasti kena ini kalau udah kayak gini. Tuh. Ini kailnya langsung naik di mulutnya dia nih, di rahang bawah guys. Widih, mantap ternyata ya. Mantul, gaskuy.